Npam koj sai kawg yog Hmoob tej poj niam. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuj yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg uas kuj muab los ntawm ib tug me txiv tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab. Es yog li no cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws ho qee nej lub sij hawm caij nyoog los koom kuv thaum pib mus kom txog thaum xaus. Es saib nyob li tus txiv tsev ntawm no nws zaj me sab sij huam neej neeg yuav pib thiab mus xaus zoo li cas nawb. Nyob li tus txiv tsev no nws kuj hais los hais tias, nyob rau xyoo 2011 txuas kiag rau 2012 ntawd, kuv kuj tau los teb chaws Nplog lub sij hawm thaum ntawd vim yog kuv tus poj niam tau tuag tso kuv tseg lawm. Ces yog li no yeej los laus yeej tsis tsim nyog yuav los yuav poj niam rau teb chaws Nplog lawm tab sis mas vim hais tias yuav laus los kuj tsis yog hais tias yuav laus kiag kom ua tsis tau noj, hluas los kuj tsis yog hais tias ho tseem hluas thiab. Niaj ib nrab neej khav thw ntsuav ces yog li no thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj txawm tau caum kuv cov phooj cov ywg los mus ua si nyob rau teb chaws Los Tsuas. Kuv tus poj niam twb tuag tau yim lub hlis tab sis kuv kho kho siab kawg. Ib txwm nws thiab kuv wb sib yuav tau los yog wb los ua lub neej laus tag me tub me nyuam loj tag los kuv twb tsis tau siab phem rau nws, tsis tau ntxi ncauj ntxi muag los yog hais tias yuav tham ib tug hluas nkauj rau kuv tus niam tsev ntawm no hlo li. Kuv yeej xav hais tias tej zaum kuv thiab nws wb lub neej ces yeej yuav puv 120 xyoo nyob ua ke, es thaum twg los laus plaub hau dawb paug nyias mam mus nyias no tab sis tsis zoo li lub siab xav. Yog li kuv poj niam tuag tag ces kuv txawm kho kho siab, kuv cov niag phooj ywg peb kuj mus ua hauj lwm ua ke ces lawv txawm yaum yaum kuv hais tias, koj poj niam twb tuag lawm, ces kho kho siab es peb mus ua si rau tim Nplog. Ces yog li no nyob rau lub teb chaws Nplog, kuv poj niam wb yeej sib yuav wb mam li tuaj na. Thaum lub sij hawm caij nyoog ntawd kuv yeej ncaim lub teb chaws Nplog tuaj lawm ntev. Yog hais tias yus xav hauv lub siab xwb ces tseem pom yus tej me qub zej qub zog thiab yus tseem cwj tau hais tias qhov no yog qhov no, qhov tod yog qhov tod. Tab sis kuj ntev ntev wb mus ua neej laus tag los kuv twb tsis tau los li. Ces kuv poj niam tuag tag lawm cov phooj ywg yaum yaum yog li kuv thiaj li tau txiav txim siab nrog lawv los kom txhob kho kho siab. Thaum kuv yuav los kuv yeej tsis muaj phem hais tias kuv yuav los yuav poj niam hlo li na. Kuv tsuas yog xav hais tias kho kho siab ces los ua si xwb. Thaum lub sij hawm no kuv cov me nyuam yeej hais rau kuv hais tias txiv, koj yuav mus ua si los mus tab sis mas koj quaj li quaj xwb mov los koj twb tsis noj li. Koj kho siab tag npaum koj mus txog teb chaws Nplog los yeej tsis pom kuv niam. Es peb xav hais tias yog koj tsis mus ces kav liam tsis mus. Thaum no kuv quaj quaj rau kuv cov me nyuam ces kuv thiaj hais rau kuv cov me nyuam hais tias kuv nyob tau lwj lwj siab tas zog ces cia kuv nrog cov phooj ywg mus ua si xwb. Ces thaum ntawd kuv los yeej hais rau cov me nyuam hais tias kuv yeej tsis yog mus tham hluas nkauj. Ces kuv thiaj txiav txim siab nrog lawv los. Thaum ntawd cov phooj ywg mas lawv yeej tsis los ntev na, lawv yeej los li ob vas thiv xwb ces yog li no kuv thiaj li yuav tau pib nyob hoom nrog lawv los. Thaum peb los txog ntua poob plaws rau nram tshav dav hlau los yog tias teb chaws Los Tsuas, ces kuj muaj lawv cov hluas nkauj tuaj mus tos lawv vim lawv mas lawv yeej tham tham hluas nkauj lawm. Ho kuv no ces kuv poj niam tuag tag kho kho kuv siab, kuv yeej tham tsis tau hluas nkauj li. Ces yog li no kuv los nrog lawv ces yeej tsis muaj leej twg tuaj tos kuv. Kuv cov phooj ywg ntawm no lawv peb leeg nrog kuv xwb ces peb plaub leeg na, ces lawv yeej muaj ib leeg tug ib leeg tug tuaj tos lawv. Peb los txog rau ntawm tsev xauj ces lawv txawm xauj ib hoob rau kuv ho lawv xauj ib leeg hoob rau lawv cov khub ntawd. Ces kuv txawm noog cov niag phooj ywg ntawm no tias, nej yuav xauj hoob ib leeg ib lub rau lawv los yog hais tias nej yuav pw ua ke? Ces lawv txawm hais tias, o, peb cov hluas nkauj no mas peb yeej tham tham thiab peb yeej los saib lawv ob peb lwm lawm, ces tsis tau muaj sij hawm yuav xwb. Ces xauj ib hoob rau koj tso, peb peb leeg no mam li tuaj leeg hoob. Ces yog li no mus xauj hoob rau lawv kuv tias, ua es lawv niam lawv txiv puas cem lawv mas? Lawv tsis cem os, lawv niam lawv txiv nyob deb ces yeej yog tias lawv tuaj tos peb xwb, yeej tsis yog zaum no xwb, twb ob peb zaug lawm. Ces yog li no thaum ntawd kuv yeej tsis tau paub txoj niag kev cai nyob rau teb chaws Nplog hais tias ntshe muaj cov ntxhais yuav yooj yim thiab yuav yuav cov txiv neej los yog tias peb cov Hmoob Meskas siab npaum li ntawd thiab no na. Ces yog li no, lub sij hawm ntawd peb los mus pw ib hmos rau ntawm tsev so los yog tias chaw xauj ntawd. Ces hmo ntawd lawv yeej tsis mus noj hmo li, kuv tshaib tshaib plab tas zog. Kuv thiaj txawm hu rau lawv hais tias, Ua li cas nej puas tawm mus nrhiav hmo noj? Ces lawv txawm tias, Peb nyuam qhuav los tom tshav dav hlau los ces peb twb noj me ntsis tod, thaum peb los txog rau tod mas peb yeej los noj me ntsis lawm thiab tiag na. Ces yog li no, kuv tshaib tshaib plab ces lawv hais rau kuv tias yog kuv tshaib plab no ces kom kuv tawm rau ntawm uas lub tsev so ntawd nyob theem sab hauv los yog tias ntawm ncauj ke ntawm ntug kev kiag mas lawv yeej muaj ib lub hab ua fawm ua qhaub piaj rau ntawd. Ces kom kuv tawm mus noj qhaub piaj rau ntawd, nws kuj yog ib lub lab Hmoob xwb thiab. Ces yog li no kuv thiaj li tau tawm rau sab nraud ces kuv thiaj li mus. Kuv yeej tsis paub lus Nplog li na. Thaum no kuv thiaj li tawm mus rau sab nraud ces kuv thiaj li hais rau cov Hmoob ntawd hais tias kuv xav noj fawm. Thaum no lawv thiaj li mus ua tau ib tais fawm rau kuv ces kuv noj fawm tag ces twb yog 8 moos 30 lawm. Ces kuv kuj nce rov qab los mus pw rau saum kuv hoob ces, o, yus ib leeg xwb, lawv muaj khub tag ces lawv lom zem xauv npo, lawv tsis nug hais tias koj nyob li cas thiab koj puas kho siab koj puas mus ua si qhov no li. Ces peb pw pw kaj ntug. Thaum no kuv sawv kuv kuj hu foos rau lawv hais tias ua li peb yuav mus lawm txoj kev twg. Lawv kuj hais rau kuv hais tias tseem ntxov ces cia ib pliag kom lig zog qhov ntawd, vim hais tias nyob rau hauv nroog loj no mas tsheb coob coob kawg nkaus. Sawv ntxov thaum 6 moos mus txog rau 8 moos 30, ces tsheb yeej coob coob sib txiv qev xwb yeej tsis tau kev hlo li. Ces peb tos kom lig zog rau 9 moos 10 moos ntawd peb mam li tawm. Ces thaum ntawd kuv thiaj li rov qab pw, kov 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 foos ces twb ntev, kuv mloog mas ntev kawg nkaus na, twb yog 9 moos 30. Ces cov niag phooj ywg ntawd mas hu kuv hais tias lawv twb hu tau tsheb tuaj tos peb lawm es kom qis mus rau sab sab hauv los yog tias hauv qab taw ntaiv es lawv yuav tuaj tos peb. Ces peb yuav mus rau pem cov hluas nkauj no lawv li zos no na. Ces kuv txawm nug tias nyob rau qhov twg, lawv tias, Au, piav los ntshe koj yuav tsis paub ces nqis los tso peb mam pais xwb, los yog koj xav tias koj yuav nyob rau hauv nroog no. Ces kuv txawm hais rau lawv tias, Au, kuv nyob hauv nroog no los yeej tau tab sis kuv niag twb tsis paub lus Nplog es nej txog twg ces kuv txog ntawd xwb, tab sis nej muaj khub tag ces zoo nkaus li kuv tsis paub nyob. Kuv txawm muaj ib niag phooj ywg hais rau kuv tias, Txhob txhawj yawg, hluas nkauj coob coob ntawm no mas peb tsis pom qab yuav nrhiav li cas tab sis nrog peb mus rau pem hluas nkauj zos tso peb mam nrhiav ib tug rau koj. Cov hluas nkauj teb chaws no mas yog koj yog Hmoob Mes Kas xwb ces lawv yeej nyiam yus tiag tas li os. Yog koj qhia tias koj yog Hmoob Mes Kas no xwb ces lawv yeej tuaj nrog yus tham li lawm hos. Yog yus nyiam tsawv tsawv thiab ces lawv nyiam yus thiab ces twb tsis yog hais tias mus tham xwb. Koj nyob tim tsev so los yog tias npab phav koj hu lawv xwb ces lawv yeej tuaj ntsib koj tuaj saib koj saib koj puas nyiam lawv li ntag hos. Ces yog li thaum lub sij hawm lawv hais li ntawd ces peb thiaj li tau npaj khoom zoj zeeg nqis los mus rau hauv kev tsheb hauv no ces lawv kuj maum tau ib lub tsheb tub tuaj mus tos peb na. Ces yog li no peb thiaj li tawm los txog rau puag tim tab laj ces peb thiaj li los noj mov ntawm ib lub lab. Peb los noj mov tag ces peb thiaj li tawm los mus rau pem lawv cov hluas nkauj cov zos. Cov hluas nkauj no mas lawv tsis yog nyob rau hauv nroog ntawd, lawv nyob tuaj ntug me ntsis lawm. Peb thiaj tawm los rau pem kuv ib tug phooj ywg lawv zos ces lawv pab hluas nkauj no ces muaj ib tug nws nyob nws ib qho tuaj tab sis ob tug no ces nkawd kuj nyob tib lub zos xwb. Ces peb kuj txiav txim mus rau peb lub zos uas muaj ob tug ntxhais los yog ob tug hluas nkauj nyob ua ke ntawd. Ces peb los mus txog rau pem kev peb los noj su ces ob tug hluas nkauj ntawd, kuv ob tug phooj ywg ob tug hluas nkauj nws txawm hais rau kuv hais tias, Es tij laug, yog hais tias koj tsis xav li cas no peb tseem tshuav cov niam hluas thiab cov viv ncaus coob coob nyob rau pem zos, mam li coj koj mus saib saib koj nyiam tus twg os. Ces lawv kuj nug hais tias kuv puas tseem muaj poj niam, kuv thiaj li tau teb rau lawv tias, Ub, kuv mas kuv poj niam tuag lawm na, twb tuag tau yim lub hli no lawm. Kho kho siab ces thiaj los teb chaws no seb puas pom kuv tus poj niam. Ces peb txawm sib tham ces nws txawm tias, Tuag ces tuag tiag tiag lawm os, tsis los lawm. Ces kuv txawm hais tias, Yog mas. Ces peb noj su tag peb thiaj li rov qab nce qhov ntawd los rau pem lawv zos ces los txog ces zej zog mas nyob ncees wb ais, me nyuam Hmoob mas coob li coob. Cov Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas lawv tseem yug me nyuam coob coob tas zog, ib tug loj ib tug tsis ntau xwb mas. Muaj tej yim koj pais pom mas ntuj, cov me nyuam mas puab dib puab daub. Tau luag tej tias ntshe ib xyoos ob tug no ntshe yeej muaj tiag na. Zoo nkaus tus hlob los luaj tus yau, tus yau los luaj tus hlob, sib txig zwb zos. Ces ib tsev neeg no mas muaj li tsawg kawg nkaus twb yog rau leej nce mus na, los yog tias rau leej nqis los hauv no. Muaj tej yim ces txawm yim leej, tej yim ces tseem kaum ib ob leeg me nyuam. Ces coob coob yim txom nyem los yeej txom txom nyem, yim ho muaj nyiaj du dais los yeej kuj sis lias muaj. Tab sis niag lawv nyob rau npab nauj ntawd xwb ces lawv txawm yuav nyob vaj tsev zoo, thiab lawv nyob du dais los zoo nkaus lawv tej neeg me nyuam yeej kov kov av lib lib av ces yeej khaub khaub hlab tej tug me lo av li. Yeej yog tias ua si lom zem xauv npo nrog tej me av tej me khaub taws hauv zej hauv zos xwb ces me nyuam yeej ceb ceb muag. Ces ntshe tsaus ntuj mam muab da dej xwb os, tej yim ces xyov puas muab da dej thiab. Ces yog li ntawd kuv txawm los nrog cov niag me nyuam yaus ntawd ua si ces kuv niag phooj ywg niag hluas nkauj thiab txawm mus coj tau ib tug ntxhais nyob rau hauv lawv zos tuaj. Tus ntxhais ntawm no mas tib tug me tes taw loj nteev, pham phoob, tus me tsog paug tsaws tag tab sis mas duav kuj nqia nqib ho pob tw kuj loj nteev thiab, kuj muaj me xub ntiag chom cees thiab ntag na. Ces txawm coj tuaj nrog kuv tham ces nws txawm hais rau kuv tias, Tij laug, es kuv coj kuv niag phooj ywg ntawm no nyob hauv peb zos no coj tuaj rau koj saib thiab nrog koj tham pem, tsis paub tias xyov koj nyiam ho hluas nkauj zoo li cas. Ces kuv thiaj txawm teb rau nws hais tias, Tus zoo li cas los yeej tau kawg mas. Ces yog li no tus ntxhais ntawd los kuj yog ib tug ntxhais uas ncauj liab liab tas zog. Nws pom dheev kuv xwb ces nws txawm siv hais kiag lus rau kuv hais tias, Nyob zoo os tij laug, nej los pes tsawg leej os? Ces kuv thiaj txawm qhia rau nws tag. Thaum no nws kuj nqa kiag tog los nrog kuv zaum ces kuv thiaj li hais rau nws tias nws yog nkauj Hmoob xeem dab tsi. Ces nws thiaj txawm piav rau kuv tag ces zoo nkaus li nws kuj nyiam kuv na. Thaum no nws nrog kuv tham heev, yus niag ib txwm tsis tham hluas nkauj yus los txog li no hluas nkauj tuaj nyob los yog hluas nkauj tuaj yos tham yus li no mas haj cas tsis paub nrog hluas nkauj tham thiab. Ces thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj li txawm los nrog tus ntxhais no tham tham ces zoo li nws kuj nyiam nyiam kuv thiab na. Nws kuj hais rau kuv hais tias hauv kuv lub siab puas tau muaj dua ib tug, thiab kuv los li no puas yog hais tias kuv twb yeej muaj hluas nkauj lawm es kuv lam ua khub los rau ntawm lawv zos xwb. Kuv thiaj li txawm teb rau nws tias, Kuv tsis tau muaj hluas nkauj dua li na. Teb chaws Nplog no yeej yog lub teb chaws yug kuv, tab sis kuv ncaim mus puag thaum uas kuv tseem hluas hluas, kuv twb yuav tau kuv poj niam ces wb nyuam qhuav sib yuav ntshe muaj li ob hlis los xyov peb hlis xwb ces peb txawm mus rau teb chaws Amelikas lawm. Ces yog li no kuv yeej tsis tau los lub teb chaws Nplog no thiab tsis tag li ntawd los kuv tus niam loj wb yeej sib sib hlub kawg, tab sis vim yog nws tau tuag tso kuv tseg lawm, es kuv kho kho siab ces kuv thiaj li los ncig ua si xwb seb puas pom kuv tus poj niam nyob rau teb chaws Nplog no xwb. Es rov qab los txog pom tej me qub zej qub zog, qub teb qub chaw li no ces tseem nco nco kuv tus niam loj kawg. Ces nws thiaj hais rau kuv tias, Tij laug, koj tus niam loj es twb tuag lawm es koj pheej seev nws ua tsi na? Mam los nrhiav dua mas, poj niam coob coob os. Twb tsis yog hais tias tseem nyob tim tsev los yog hais tias nws khiav los ua hluas nkauj. Twb yog nws yeej ncaim lub ntiaj teb no mus lawm es koj txawm yuav quaj npaum twg los nws yeej tsis sawv rov qab los lawm. Es tseem tshuav peb cov no ne, yog hais tias koj tsis xav li cas no ces kuj tham peb cov no los yeej tau mas. Tej zaum koj ntsia mas peb tsis tsim nyog mus ua tau koj tus niam tsev, tab sis nyaj peb yuav muaj feem xyuam mus ua tau koj tus niam tsev li ntawm 30 percent thiab pom. Ces nws txawm hais lus muaj siab li no rau kuv na, ces yeej yog tias tus hluas nkauj no lawv hnub nyoog yeej mos dua yus tab sis lawv kuj muaj tswv yim tham yus kawg nkaus thiab. Cas hais tau tej lo lus ua rau kuv cas xob ib ce, pob qav kaws zom zaws sawv zom zaws thiab lauj. Ces yog li no txawm nrog kuv tham tham ces tsaus ntuj. Ces tus phooj ywg thiab tus phooj ywg tus hluas nkauj ntawm no nkawd txawm yaum kom peb mus noj mov rau puag tom lawv lub tab laj. Ces peb thiaj li tau sib coj mus noj mov rau tom tab laj ces Niag hluas nkauj ntawm no yeej los zaum kiag ntawm kuv ib sab. Ces peb noj mov tag ces twb lig lawm na, ntshe twb yog li ntawm 9 moos lawm. Ces peb mam li los tom tab laj los ces lawv yeej muaj khub ces lawv yeej los ib khub ib khub ua ke ntxwb ntxiaj ho zoo nkaus lawv yeej sib khawm rawv. Ces kuv yeej tsis tau tham nws ces kuv kuj tsis xav cev tes mus khawm nws los yog tias yus tuav nws tes thiab na. Vim rau qhov yus xav tias yus niag laus lawm yus ua li ntawd tsam ib ntsis yog lawv tej ntxhais zoo siab, yog tsis zoo siab ces thaum no luag tej ho yuav ua teeb meem rau yus thiab. Vim hais tias kuv lub paub maim kuj tsis tau yog npaj los mus yuav poj niam. Ces yog li no peb txawm taug taug kev los rau tom kev ces wb yog khub lawv qab kawg nkaus ces nws txawm cia li cev tes tuaj mus qaim kiag kuv sab tes. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Au, cas koj ho khawm kuv na? Nws tias, Au, twb yog kuv mus tsis tau kev, koj mus kev ceev ceev kuv thiaj li khawm koj xwb, txhob xav li cas. Ces kuv txawm tias, Aws, tsis ua cas. Ces cas nws cia li dai kuv ces nws cia li tsis tso kuv li lawm lauj. Ces yog li no los ces wb pheej sib tham ces nws pheej noog ub noog no. Ces nws txawm pheej cia li dai kuv ces cia li pheej pw ib kuag ib kuag nrog daws ntawm kuv txhais caj npab ces txawm cia li ua rau kuv xav hais tias, Ab, cas tej tug ntxhais no tseem hluas tag npaum no, zoo li yus tus me ntxhais xwb es ua cas yuav mus khawm rawv yus li no. Tej tug ntxhais no ntxim li yuav yooj yim heev na. Ces kuv txawm xav li ntawd hauv siab tab sis kuv kuj kav liam thiab. Ces peb los txog rau tom tsev ces kom pais tsev los nws tsis pais, nws cia li hais tias nws yuav nrog kuv tus phooj ywg ntawm no tus hluas nkauj lawv pw no na. Ces yog li peb twb los nyob nyob ib pliag zoj nyob rau lawv lub zos kuj muaj ib lub ob lub tsev so thiab. Ces hais tias kuv tus phooj ywg ntawm no tus hluas nkauj lawv lub tsev me me, cov yau los kuj coob coob thiab, tub nyab lawv cov nyab nus los kuj coob coob ces lawv txawm sib tham tias yog li ntawd ces kom mus xauj tsev so tid rau peb pw. Ces yog li ntawd peb txawm ncaj qha mus rau tim tsev so ces nws cia li caum peb mus rau tid. Pais rau tid ces kuv txawm hais nws tias, Es koj mus tsev tau mas seb nkawd xa koj rov qab los yog li cas, yog koj tsis pais no ces mus xauj ib hoob rau koj pw. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Tij laug, ua cas koj tseem ntshai kuv tshaj kuv ntshai koj thiab na los? Nej twb yog cov neeg uas muaj poj niam li koj, ua cas siab yuav mus me ua luaj li es tseem ntshai peb cov niag poj niam no thiab? Mus pw ces kuv tsis pw kuv ib hoob li ho, kuv tsis tau luag, kuv nrog koj pw xwb koj puas kam mas? Es kuv no mas mus pw cov hoob uas muaj ob lub txaj, koj pw lub sab tim ces kuv pw lub sab tim no. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Au, pw tau mas tab sis tsis tau sib yuav thiab, wb twb tsis yog hluas nkauj hluas nraug es txhob ua ntawd tsam ntsis koj niam thiab koj txiv lawv paub ces lawv cem. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis cem li os. Yog hais tias tej niag Hmoob dog dig thiab tej niag hluas nraug dog dig xwb mas tej kuv niam thiab kuv txiv lawv cem. Tab sis koj twb tsis muaj poj niam lawm na, yog hais tias koj nrog kuv pw, ntshe koj ho tsis nyiam kuv xwb, yog koj nyiam kuv ces koj nrog kuv pw lawm ces kuv tuaj nrog koj pw li no ces koj kuj yuav kiag kuv xwb, es kuv mam mus koj ib tug niam tsev mas. Koj ntsia kuv tsis khuab qhov muag tab sis kuv kuj yog ib tug neeg siab loj thiab kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab hos. Thaum ntawd yus thiab nws xwb ces nws txawm hais lus thav thais rau yus thiab nws txawm cia li hais lus thab thab kuv li no na. Ces peb txiv neej thaum lawv hais li no rau yus lawm, ces yus yuav tau ua siab tawv qhawv txais tos nws thiab lauj. Ces yog li no kuv thiaj li hais tias, Tau kawg mas, tsuas yog hais tias koj niam thiab koj txiv lawv tsis cem xwb, tab sis wb twb tsis tau yog nkauj nraug es ib yam li wb tsis tau sib paub zoo na, ces kuv ntshai tsam koj niam thiab koj txiv lawv cem koj xwb, thiab tsam koj ho muaj hluas nraug ces koj cov hluas nraug tsis txaus siab. Vim hais tias kuv nyob rau teb chaws Amelikas mas kuv yeej hnov hnov cov hluas nkauj uas lawv tham Hmoob Amelikas es lawv cov hluas nraug tsis txaus siab, cov hluas nraug tuaj muaj Hmoob Amelikas ntau ntau no na. Tsis yog tias kuv hnov xwb os, twb yeej pom pom lawv thaij thaij tso fev lauj, los yog tias hnov lawv cav cav kawg nkaus li. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Tsis ua cas li os, kuv tsis muaj hluas nraug, seb koj puas nyiam kuv xwb, kuv tus hluas nraug ces seb koj puas kam ua kuv tus nraug xwb, yog koj kam ces kuv muaj koj xwb. Ces nws txawm cia li tsis mus tsev ces wb cia li zaum zaum ntawm lawv lub niag rooj pob zeb ntawm qhov rooj txaus ces lig lawm lauj, 10 moos tawm lawm ces nws cia li tias, Nkees nkees lawm, yog koj tsis pw ces kuv khooj no lauj. Ces kuv thiaj nws tias, Yog koj nkees ces pais kuv coj koj pais pw. Ces kuv lub siab yeej tshee tshee xav tias ua cas yus twb yog ib tug txiv neej yawg laus tab sis mas thaum hluas nkauj yuav tuaj nrog yus pw li no yus haj cav ntshai thiab lauj. Vim rau qhov yus xav hais tias tsam ib pliag lawv niam lawv txiv cem no na. Ces yog li no, tsis yog yus ua tsis tau txiv neej yawg es yus thiaj li ho tsis kam coj hluas nkauj mus pw. Qhov kuv ntshai mas yog ntshai tias luag niam luag txiv, luag neej luag tsav khov khwb kho tsis tas li ntawd los yus los rau luag lub teb lub chaw xwb, ib ntsis yus twb tsis tau npaj siab yuav poj niam luag cia li muab ntes nrov dawg rau yus ces thaum no yus ho yuav tau plaub. Ces yus ho yog ib tug neeg uas yus cov me nyuam twb nyob rau tim tsev twb txhawj txhawj twb tsis pub yus los tab sis yus los ces yus ho los tsim teeb meem ces thaum no yus ho yuav poob koob poob npe lauj. Los yog yus tej phooj ywg ho yuav tias ua cas lawv twb los ntau xyoo no lawv twb tsis muaj teeb meem dab tsi yus ces lawv cia li ho, nim no yus ho los ua li no rau lawv no ces tsam lawv ho puas ntsej puas muag thiab. Nws cia li sawv tsees ces wb thiaj li tau mus pw rau hauv hoob pw na. Ces mus pw ces mus txog, nws los kuj tsis da dej ho kuv los kuv twb yeej da dej thaum ntxov lawm. Ces yog li ntawd cia li mus pw ces kuv niag yeej tseem laus lawm los mas tab sis cas kuv yeej tseem txaj muag rau nws thiab no tiag. Ces kuv yeej pw twj ywm ces nws cia li pw ces nws thaum ntej mas nws yeej pw deb tom rooj txag xwb tab sis ib chim ces nws txav los ze zus ze zus kuv ces nws txawm cev tes tuaj mus khawm kuv hauv siab. Ces kuv kuj muab nws txhais tes maj mam tshem rau tod los nws yeej tseem khawm kuv hauv siab thiab. Kuv thiaj xav tias ua cas tej tug ntxhais no cia li zoo li luag tej hais os, nqaij txog tes ces noj xwb tiag, ua cas yus yuav ruam luaj thiab. Ces peb txiv neej no ces thaum muaj ib tug poj niam ua li no rau peb ces peb yeej kawg muaj siab xwb las. Es yog li ntawd kuv txawm xav tias twb tsis muaj neeg twg thiab nws tuaj los twb tsis yog yus coj tim tsev, nws tuaj nws ntsiag to xwb thiab ces kav liam. Nrog yus pw yus txawm muab ua nqaij liab nqaij qaub tas los nyaj yuav tsis muaj neeg twg paub twg pom thiab. Ces yog li no kuv thiaj li cia li sau siab hlo nrog nws pw na. Ces tus ntxhais no kuv nrog nws pw thawj zaug nws yog ib tug neeg uas muaj siab tshaj plaws thiab nws yog ib tug neeg uas nim no muaj tswv yim, ho txawj ua rau peb txiv neej muaj siab, txawj ua rau peb txiv neej txawj yuav yus siab heev na. Ces kuv pw nrog nws pw zaum no tag, kaj ntug tag kis xwb los nws yeej taij koj tsawv tse. Ces yog li ntawd kuv thiaj li txawm xav tias ua cas yus yuav yus poj niam thaum tseem hluas thiab yus tsis tau sim dua ib zaug li. Es aib hluas nkauj no tsis yog poj laib xwb los yog hais tias nws yeej yog ib tug neeg uas nyiam txiv neej heev ne. Ces kuv yeej xav tsis tawm li. Thaum lub sij hawm ntawd nws nrog kuv pw tag kaj ntug ntawd ces nws sab sab ces kuv txawm hais rau nws tias kom sawv, sawv tsam ib ntsis muaj neeg tuaj pom. Ces nws hais tias yog kuv ntshai ces kom kuv tsij tawm mus nyob nraum zoov, ib pliag nws mam li tawm los xwb no. Kuv hnav tau khaub ncaws ces kuv thiaj mus nyob nraum zoov ces kuv mam li hu xov tooj rau nws, nws yeej muaj nws ib lub xov tooj na, tias kom nws tawm los peb mus nrhiav mov noj no. Peb mus noj mov tag ces nws txawm nyiam nyiam kuv ces nws cia li tsis mus tsev li lawm lauj. Cia nrog peb nyob ces peb kuj mus rau ub rau no los nws yeej nrog peb mus rau ub rau no ces kuv ntshai kuv yeej hais rau nws tias koj niam lawv puas cem, nws tias tsis cem. Ces peb txawm mus ua si ces nws kuj yog ib tug me neeg zoo nkauj ntxiag thiab lauj. Ua si ces ob niag phooj ywg txawm hais rau kuv tias kuv puas nyiam nkawd tus viv ncaus ntawd. Yog kuv nyiam no ces kom kuv yuav, nws kuj yog ib tug neeg uas zoo lus thiab, ho nws kuj muaj txiv xwb tsis muaj niam lawm. Nws niam kuj tuag tso nws tseg puag thaum ntxov lawm ces tshuav cov nyab cov nus thiab nws txiv thiab niam tshiab xwb. Es tus phooj ywg ntawd yeej yog ib tug neeg nquag nquag thiab coj zoo no ces yog li no, thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj li xav tias ab, los txog teb chaws no los lawv muaj khub tag yus twb tsis muaj khub ces kuv kuj tsis tau muaj paub maim yuav nws tab sis lam tham nws ua si thiab nrog yus mus rau ub rau no laug caij laug nyoog kom ho tsis txhob laj laj caum lawv. Ces thiaj coj nws nrog peb ua ke ces peb twb yuav los mus tsev tshuav li peb plaub hnub xwb ntag na ces txog caij los mus rau nram nroog loj uas yog nram tshav dav hlau lawm. Ces lawv txawm hais zom zaws rau kuv hais tias kom kuv yuav, kuv twb tsis muaj poj niam lawm. Kuv ob niag phooj ywg los hais rau kuv tias neb sib phim kawg kav tsij yuav, yuav tus no lwm hnub peb thiaj tau los ua ke. Ces niag hluas nkauj no cia li zov zos kuv, nws hais rau kuv hais tias kuv twb nrog nws pw tag lawm, thiab kuv twb muab nws ua nqaij liab nqaij qaub tag ces nws yuav tsum yuav kuv xwb, yog kuv tsis yuav nws ces nws yuav tuag. Ces yog li no, thaum ntawd kuv thiaj li txawm xav tias, kuv lub hom phiaj thiab kuv lub paub maim, kuv los tim ub los kuv tsuas los ua si xwb, kuv twb tsis tau tham nws zoo thiab tsis paub nws lub siab xyov nws coj li cas. Los tau peb nyuag hnub no xwb, hluas nkauj hluas nraug ces nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab ces zoo li tseem zoo zoo tab sis tsis tau paub nws tej siab tej ntsws. Tsam nws mus nrog yus nyob nws ho tsis hlub tau yus tej me nyuam thiab. Ces yog li no tej me nyuam ho ntshaw niam ces thaum no lawv ho yuav muab yus cais. Ces yus ho yuav cia yus tej niag me nyuam ua ntsuag ces ntshe yus tej me nyuam yuav tu tu siab tias cas niam tuag lawm es txiv yuav tau ib tug tshiab los txog los tsis hlub thiab no ces kuv yeej muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Tab sis nws kuj tsis kam ces yog li no tus phooj ywg nkawd los kuj hais tias wb sib phim kawg kom sib yuav thiab. Ces kuv thiaj li lam ua tiag yuav tus hluas nkauj ntawm no na. Kuv thiaj li yuav nws thiaj li los mus them nyiaj uas yog peb nyuag phav rau nws niam thiab nws txiv nkawd ces thiaj li yuav na. Yuav ces twb tsis muaj kwv tij ces thab niam coj nws mus hu plig ces cia li mus yuav tau ib tug niag npua thiab yuav tau ib khub niag qaib, yuav tau dej cawm me ntsis ces coj los hu plig hauv niam tais thiab yawm txiv lawv tsev, ces muab wb khi tes li no xwb, es kom wb ho mus tsev los ho ua tau ntaub ntawv tos nws xwb no na. Ces yog li no, lub sij hawm caij nyoog ntawd wb cia li sib yuav tau ces xa kuv los mus rau nram tshav dav hlau los yog hais tias kuv tus phooj ywg peb los mus. Xa peb los rau nrad ces kuv ob niag phooj ywg mas nkawd tseem tsis tau sib yuav, lawv tsuas yog hais tias ua nkauj ua nraug xwb, lawv yeej tsis tau sib yuav, lawv hais tias lawv tseem yuav tos kom ib tug phooj ywg ntawd no ces tseem muaj poj niam, ho ib tug no ces nws kuj yog yawg nrauj lawm tab sis mas nws kuj tsis tau nrauj kom tu tom keeb tu kua thiab na. Ces yog li no nkawd pheej tseem tos kom nkawd nrauj tau nkawd ob tug poj niam tso nkawd mam yuav thiab no ces kuv yog tus yuav xwb ces peb los mus rau nram tshav dav hlau los yog tias nram nroog loj ces yuav los mus tsev ces kuv niag poj niam no mas quaj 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 rau kuv lauj, nws hais rau kuv hais tias nws nco kuv dhau lawm, xyov nws ua cas cia kuv mus txog lwm xyoo thiaj rov qab los ces quaj quaj dai lias kuv xwb ces yog li no kuv ntsia ntsia zoo li nws kuj ntxim hlub thiab. Ces kuv los mus tsev kuv txawm cia li tsis tham hluas nkauj ces kuv los txog tsev, kuv rau siab los khwv nyiaj, nws thiab kuv ces yeej niaj hnub tham xov tooj los yog tias tham foom ua hnub ua hmo tsaus ntuj sawv ntxov 24 xuab moos yeej tsis tua ib me pliag li. Ces nws ntshaw dab tsi los nws yeej taij tias kom kuv yuav rau nws. Nws niam thiab nws txiv lawv ho yuav xav tau nyiaj mus yuav liaj los los xav tau nyiaj mus laij liaj tej laus no los lawv yeej taij ces yus yeej xa txog plaub tsib puas ob peb puas rau li na. Ces yus yeej tsis yog neeg muaj muaj nyiaj thiab yeej tsuas yog hais tias khwv txaus noj txaus haus xwb tab sis mas kuv tus poj niam tuag li ntawm no no ces kuv tus poj niam yeej tseem hluas. Ces yog li thaum uas nws tseem nyob ces wb yeej yuav ib sa las rau nws ntau ces yog li no kuv kuj tau cov nyiaj ntawm kuv tus poj niam no ntau thiab. Ces nws ntshaw dab tsi los kuv yeej yuav tag, me saw tes saw taw, saw nyiaj saw kub yeej yuav tag li na. Yuav rau nws ntshaw nyiaj los yeej taij, nws yeej hais rau kuv tias nws ua ib tug niam tsev los yog ib tug poj niam txim txiaj pub rau kuv. Ces kuv yeej tham nws zoo li ntawm no ces hlub hlub nws li no yuav tau nws ces yeej npaj siab ua ntaub ntawv yuav tos nws na. Ces yog li ntawd xyoo ntawd wb twb npaj khiav ntaub ntawv sib qhaib ces wb khiav khiav txog tog ces kuv ib tug me tub mob mob ces nws txawm xiam lawm. Xiam ces nyuaj nyuaj kuv siab lauj. Ces thaum no cov ntaub ntawv los tab tom tawm tuaj ho kuv tus tub los tab tom xiam ces kuv nyuaj nyuaj siab thiab los kuv tus tub tsis tau muaj neej, kuv tus tub tseem yog hluas nraug muaj hnub nyoog 17 xyoo xwb. Ces nws xiam lawm ces nws niam twb nyuam qhuav xiam tsis ntev ces kuv twb mob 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 hlwb txaus. Ces kuv tus tub no tseem xiam thiab nws tseem mob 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 ntev tsawv thiab no ntshe yuav luag tau ib hlis thiab ces kuv mob mob siab ces kuv quaj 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 ces zoo nkaus li kuv cia li tsis nco qab txog khiav cov ntawv na, cov ntaub ntawv los tab tom los poob ncaj rau lub niag caij uas kuv tus me tub xiam ntawd thiab. Ces ntxhov txoog ces ib nyuag qeeb zog me ntsis ces lawv kuj hais tias cov ntaub ntawv tas kas nuv rau thaum lub caij uas kuv tus tub xiam ntawd lawm thiab. Ces yog li no twb tsis laib cov ntaub ntawv ntawm no ces nws tsis laib mus xam phaj ces nws chim chim rau kuv. Ces kuv kuj hais rau nws tias wb cov ntaub ntawv los kuj ua ib qho tsis thwj lawm thiab ces kom ua siab ntev tos uas lwm zaus mam li ho ua ntaub ntawv sib yuav. Ces nws chim chim ces nws hais rau kuv hais tias kuv tsis xav tos nws xwb. Nws yeej paub hais tias kuv tsis nyiam nws, thaum yuav ntawd los yeej yog hais tias nws nyiam nyiam kuv, nws txhom kuv yuav xwb no ces kuv txawm hais rau nws tias tsis yog li ntawd. Kuv twb yuav tau koj ces kuv yeej hlub koj kawg, tab sis vim yog kuv tus tub xiam ces kuv thiaj li nyuaj nyuaj siab ces thaum kuv tus tub xiam ntawd los kuv yeej hu nws tsis pum kab tib thiab na. Ces kuv niag poj niam ntawm no no mas, nws yog ib tug neeg uas siab luv luv thiab nws yog ib tug neeg uas hu kiag koj nrov li peb plaub zaug yog koj tsis teb ces nws tias yog koj mus tham hluas nkauj lawm. Ces nws yog hom neeg khib khib no mas. Ces yog hais tias yus hu nrog nws tham es nws tsis khoom, nws hais rau yus tias tus hlub, kuv tsis khoom es kuv tseem mus qhov no no ces yus tias ok, ua ntawd mas, thaum twg koj los koj mam hu kuv. Ces kuv yeej tso siab rau nws tab sis nws yog ib tug neeg khib khib yus ces ntej niag phooj ywg uas kuv cov niag phooj ywg ntawd cov niag hluas nkauj tej thaum lawv hu tsis tau lawv cov txiv es lawv ib nyuag hu rau yus xwb los nws yeej khib khib ces nws yeej cem tias kuv mas nws yog ib tug neeg uas tham luag tej poj niam tham luag tej hluas nkauj tsis paub txaj muag. Ces nws yeej cem cem kuv li ntawd no tab sis kuv kuj xav tias kav liam, niag siab luv luv ces nrog nws sib cam ces tsis paub xaus ces kav xij no. Kuv thaj niam nrog nws hais dab tsi li ces yog li no, khiav tsis laib cov ntaub ntawv ces tsis laib tuaj los ces kom nws ua siab ntev tos. Ob peb hlis tom qab tso wb mam rov qab khiav cov ntaub ntawv ntawd thiab kuv tus me tub xiam tag ces kuv muab nyiaj coj los mus siv siv lawm thiab ces kuj ho khwv tsis tau laib nyiaj thiab nyuaj nyuaj siab niaj hnub quaj nce toj nqis taug xwb ces kom nws ua siab ntev ua no na. Ces yog li no, xyoo ntawd rov qab nyob ib xyoos ces nws hais rau kuv hais tias no kuv twb tsis tau tos nws, ces tseem yuav xyov yog tsawg xyoo ua ntaub ntawv sib yuav mas ntev ntev li. Ces kom kuv kam ces kuv yuav ib lub tsheb rau nws, nws thiaj tau tsheb caij. No nws ib leeg mus tab laj los thiab lub caij ntuj ntshav ntuj nag ces nws ib leeg nws tsis tau luag tsis muaj khub. Ces yog li ntawd kuv thiaj xav tias twb yog yus tus poj niam lawm ces nws yeej hlub yus tiag thiab yus los yeej nyiam nws ces yuav los yuav. Kuv thiaj li xa tau 25 phav nyiaj los mus yuav tau ib lub tsheb Vigo rau nws na. Ces coj los yuav tau ib lub tsheb rau nws ces xav tias nws yog yus ib tug niam tsev ces yog li no tej zaum nyaj nws yuav hlub kuv tiag thiab. Ces thaum kuv xa nyiaj los rau nws yuav tau ib lub tsheb rau nws ces ua nws tsis nyob hauv tsev li lauj, nws ces luas loo qhov txhia chaw. Nws mus kawm tau lub tsheb ntawd nws mus yuav kiag tau los txog xwb ces nws tus nus thiab nws nkawd thiaj li tsav tau. Txiv los yeej tsav laib thiab tab sis txiv laus zog lawm ces txiv tsis tshua vees pes tsawg. Ces nws keev rawv ces nws los mus xyaum kiag tau. Kuv niag poj niam no mas yog ib tug neeg uas kaj ham thiab ncauj liab ces niag neeg yeej loj siab ntshua thiab ces yeej tsav tau tsheb thiab ntag. Ces kuv yeej hlub hlub nws tag zog ces kuv yeej xa nyiaj los rau nws, kuv xav hais tias tsam tuaj txog ces nws khwv khwv es yeej meem xa mus rau noj rau hnav thiab nws ntshaw dab tsi los yuav rau nws. Es xav tias yus ua siab zoo rau nws tso kom nws thiaj li ua tau nyiaj ntawm yus thiab nws thiaj li mloog lus, yus thiaj li hais tau. Yog yus hlub tsis tau ces yus hais los lawv yeej tsis yuav yus hais thiab no ces nws ntshaw dab tsi los kuv yeej muab rau nws tag, ho kuv yeej ua ib tug txiv tsev siab loj, yus yeej laus lawm thiab ces yus yeej ua siab loj rau nws thiab. Ces ua cas nyob thiab nyob tom qab lub sij hawm cov ntaub ntawv twb khiav tsis tau txog tog ces cov ntaub ntawv mus tim kuv no mus rau tim Nplog teb los yog tias xa mus rau nws ces nws tsis mob siab khiav li lauj. Hnub no nws dag kuv tias nws yuav nyiaj npaum no mus ua cov ntaub ntawv li no, koj muab mus tag lawm hnub nws ho tias tsis tau, nws tsis nco qab ces nws tias nyiaj tsis txaus, kom rov qab muab nyiaj los yuav ua qhov ntaub ntawv no ces muab yuam kev ib ob zaug ces kuv thiaj nws tias es ua li koj hais li tab sis mas cas zoo nkaus li zaum ib los koj yeej hais qhov qub, ho zaum no los koj yeej hais qhov qub xwb yog nim no ua ntaub ua ntawv ntawd them nyiaj li cas rau li cas. Ces nws txawm cem kuv hais tias ua ib tug txiv nyob es qe dub ua luaj, yuav xa nyiaj rau kuv xwb los txawm yuav noog seb ua dab tsi rau dab tsi thiab. No ua ntaub ua ntawv nim xav tias ntshe ua yooj yim no, qhov twg los nyiaj nyiaj xwb mas nyiaj ua ntej xwb. Koj yeej tsis xav tos kuv koj thiaj li hais li koj. Es nyiaj koj thiaj kuv khuv xim tas zog. Ces yog li no kuv thiaj tias ab kuv tsis khuv xim mas kuv twb hlub koj kawg ne. Ces ua ntej thaum kuv yuav nws tag ntawd mas kuv yeej xa nyiaj rau nws ces nws yeej muaj nyiaj cia na. Ces nws yeej nrog nws tej phooj ywg lawv tas li haus dej haus cawv ces txij thaum ntawd pib khiav kiag cov ntaub ntawv sib yuav no ces kuv niag poj niam ntawd ces ua si ua si xwb los nws hais tias tsam nws laib tuaj Amelikas lawm ces nws yuav nrog tej phooj tej ywg mus thaij duab mus ub mus no ces cia li pib hais tsis tau zuj zus ces nws cia li pib cem kuv hais tias Kuv nim yog ib niag yawg ntsuag hmoov hlob, es yuav tau nws mas nws muaj mob tas zog mas nws no thiaj li mus saib mob rau ub rau no, thiab nws cov phooj ywg hais tias yog nim no nws tsis nrauj kuv es nws tseem yuav kuv thiab ces nws tseem no nyiam kuv yuav kuv mus ntxiv thiab ces tom ntej no ces no nws lub neej yuav kob huam, yog tsis kob huam ces nws yuav tuag. Vim hais tias nws yog ib tug poj niam uas txoj hmoov phem los tau tus niag txiv yawg ntsuag, tau tus niag txiv hmoov hlob, ces nws ua lub neej txawm yuav muaj nyiaj muaj txiaj los nws yeej yuav tsis tau zoo noj tsis tau zoo nyob li ntawd. Ces yog li no txij thaum ntawd los ces kuv niag poj niam ntawd txawm cia li pib ua phem phem rau kuv na. Suav hnub suav ua hmo ua phem zuj zus rau kuv. Thaum no ces kuv twb xa nyiaj ntau ntau los rau nws, nws ntshaw dab tsi los yeej yuav rau nws tag, tsis tag li ntawd los kuv lub neej ces nyiaj yeej nchuav ntau rau nws heev, xav hais tias tej zaum nyaj nws yuav ua ib tug niam tsev zoo rau kuv, es thiaj li nqis nyiaj nqis txiaj los mus yuav khoom txhij txhua rau nws, xav hais tias nyaj nws yuav hlub yus li qhov yus hlub nws thiab no na. Ces yog li no nws cia li tsis kam tuaj mus ua ntaub ntawv, cia li tsis kam khiav ntaub ntawv, ces kuv hais thaum twg ces cem kuv thaum ntawd. Ces pib ua phem phem lauj, kuv khiav tag tim kuv no los nws yeej tsis kam ua tim nws. Nws tab niaj hnub dag kuv hais tias nws mob qhov ub qhov no, kuv thiaj li tso neeg mus soj nws. Thaum no lawv thiaj li hais rau kuv tias, Yog nws niam muas, nws tsis ua ntaub ntawv li os, nws dag tias nws mob no tab sis mas nws mas ua zoo nkauj li zoo nkauj, li ncauj liab plaim ho, plaub hau mas daj rhuv ntxhee yees ho, tha me rau tes rau taw liab ploog rau khau luj, mas es tib lub hnab kab paus caij kiag tsheb mas thauj tej cov phooj ywg nrog lawv mus thaij nkauj, nrog lawv mus ua laj qhos nkauj rau ub rau no ho, ua hluas nkauj ntxhias xwb a. Ces lawv thiaj txawm muab thaij tau ib co niag duab xa tuaj rau kuv na. Lawv mus yos nyiaj thaij nws tau ib co duab nws nrog hluas nraug lauj, nrog tej nav xab des lauj, tej nyuag neeg uas thaij thaij nkauj thaij movie ntawd mus noj mov tom tej lab ces luag sib ntaus pig pig poog poog. Lawv muab thaij xa tuaj rau kuv tag ces kuv ntshav siab, kuv thiaj muab xa rau nws hais tias yog nws liam npaum no, seb nws yuav kuv los tsis yuav. Yog nws tsis yuav kuv ces kom nws thim kom tag kuv tej nyiaj rau kuv xwb, vim rau qhov kuv tsis xav txog hais tias kuv yuav los mus ntsib tau ib tug niag poj niam uas siab phem, tsis yog yuav kuv ho kaus kuv li nyiaj xwb no ces nws hais rau kuv tias, Tsuas yog koj paub li koj ces zoo mas, koj kuj ntsuas koj, koj thiab kuv twb tsis sib phim ne. Tsis tas li ntawd na, koj twb tsis mob siab ua ntawv rau kuv. Ua ntawv yus 9 xyoo luag tej na, yus pog tom qab kuv luag tej twb tuaj tag lawm, ces koj thiab kuv wb ces tso tseg xaus li no xwb. Tej nyiaj tej txiaj, tej ib puas tsav yam uas koj muab rau kuv ntawd ces koj them kuv lub cev nkauj xwb, koj qhov nyiaj ntawd twb tseem muas tsis tau kuv lub cev nkauj xwb. Ces nws tseem hais ub hais no rau kuv ces kuv chim siab na. Vim hais tias thaum kuv rov qab los txog tsev, es wb rov qab los mus ua cov ntaub ntawv sib qhaib es kuv rov qab mus Nplog ib zaug ntawd ces kuv twb yuav tau ib txoj hlua kub yog 5 npaj, ho yuav tau ib txoj hlua tes 3 npaj. Tsis tas li xwb tseem yuav qwv ntsej thiab yuav nplhaib tib si ces tag nrho kuv cov kub nyob ntawm nws yog 10 npaj kub na. Ces tej me nyiaj tej me tsheb puas tsav puas yam, tej av nws hais tias kom yuav tso tseg lwm hnub nws tuaj nrog kuv khwv xyoo puav, cheem thaum uas kuv tseem muaj nyiaj no ces nws tuaj nrog kuv khwv xyoo puav, wb mam rov qab mus nyob rau teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas. Xyov ua cas yus twb yog ib tug niag txiv neej uas ntse thiab tab sis txog thaum kawg es yus tseem nkag poj niam ob ceg tag es yus tseem cia li lub hlwb cia li rov qab na, es kuv cia li poob txhua tsav txhua yam rau nws, ua ib tug niag hnub nyoog nws me tshaj kuv. Sim neej no chim siab tiag tiag, thaum ntawd ces nws cia tsis kam yuav kuv ces nws cia li ua lwj ua liam ces nws hais rau kuv tias yog kuv tseem los txog teb chaws Nplog thiab ces nws foob kuv, hais tias nws tsis tau muaj 18 xyoo es kuv niam los muab nws txhom, muab nws yuam quab yuam ua dev ua npua no na. Ces nws yeej ua ib co ntaub ntawv mus rau pem tas npluam lawm, vim hais tias nws yeej muaj ib co txiv ntxawm ua tas npluam thiab no. Chim siab lawm lauj. sim neej no tsis kam tuaj li ces wb sib ceg sib ceg ces kuv chim kuv hais tias kuv yuav los, los nrog nws sib hais kom txaus tso. Tsis tas li ntawd los hais kiag rau nws niam nws txiv lawv thiab kom yog nws tsis kam yuav kuv ces nws them kuv cov nyiaj thiab muab lub tsheb muag. Ces kuv ob tug tub tsis pub kuv los txiav npluav, hais rau kuv tias kuv txiv, nyob rau peb lub neej tsuas yog tshuav kuv niam neb ob leeg es kuv niam tso peb tseg tshuav koj tib leeg ua niam ua txiv rau peb xwb. Es teb chaws deb li deb, yog koj cia li yuav mus koj tib lub tsheb ntawd xwb ces kav liam, koj tej nyiaj tej txiaj thaum i twb hais rau koj tag lawm hais tias hlub npaum li twg los kav tsij tuaj txog teb chaws no mam yuav, mam ua txhua tsav txhua yam zoo rau. Deb li deb koj tseem siv yuav, koj twb tsis tau paub lawv lub siab, koj laus lawm lawv tseem hluas. Koj tsis tsom iav los koj twb tsis phim lawv. Lawv niaj hnub niaj hmo nroo qhov ub qhov no quaj hais tias txom nyem npaum ub npaum no, qhov tod los ntshaw qhov tod los ntshaw, lawv dag kaus koj li nyiaj xwb na. Ua ib tug neeg nyob yog lawv hlub koj tiag, lawv yeej paub tias koj laus lawm, lawv yeej tsis taij npaum ub npaum no, lawv yeej tsis quaj ua hnub ua hmo thov nyiaj tas mus li. Koj yeej paub tias cov zoo li no yog cov maiv nyiaj maiv kaus xwb, lawv tsis yog maiv hlub koj tiag yuav ua tuaj ua koj tus niam tsev. Thaum no kuv mam li mob hlwb thiab mam li xav tias ua cas kuv twb tsis nco ras li kuv cov me nyuam thiab. Es kuv thiaj li poob tag txhua tsav txhua yam rau niag tsov tom niag poj laib no. Yog li nws dhia rhees ces nws cia tsis kam yuav kuv ces nws cia mus tham tau ib tug hluas nraug, thaum ntawd ntshe nws yeej tham tau hluas nraug na. Yuav tau tsheb rau nws ces ntshe nws ua khwv khwv thauj hluas nraug thauj luag tej mus ua si rau ub rau no ces ntshe nws yeej tham tau hluas nraug nws thiaj li tau pa lawm nws thiaj tsis kam yuav kuv. Ces wb nyuam qhuav sib hais tso tseg tag nrho, chim chim siab kuv foom foom nws hais tias zoo li nws tsis hlub kuv, dag kuv, kuv yog ib tug yawg ntsuag, muab kuv lub neej kaus tag nrho lawm. Siab phem li ntawd mas nws mus yuav txiv kom ntuj npam nws, mus yuav txiv tsis txog 10 xyoo mas kom npam nws ua lub niag neej kom puas ntsoog tsis muaj hnub xaus, kom tsis tau ua yawg ntsuag los tau ua ib tug niag poj nrauj, poj tso, poj thim. Ces yog li no kuv yeej hais lus phem phem rau nws ces kuv chim chim kuv yeej hais rau nws tias kuv yuav hlawv xyab hlawv ntawv no tab sis mas kuv lub ncauj tsuas yog hais tau xwb kuv kuj ho mus hlawv tsis tau. Ces chim chim yus yeej hu lub ntuj lub teb hais tias siab phem lim hiam li ntawd rau kuv mas thov kom mus ua lub neej mas kom tus txiv hlub tam sim no los thaum laus koj tus txiv yuav tsum muab ncaws muab ntaus koj tsis txhob hlub. Ho yog tus txiv nim no tam sim no nws tseem muaj nyiaj ces kom mus yuav tau tus txiv kom lim hiam thiab khoo nws tshaj plaws, mas kom nws tuaj ua me nyuam yaus nyob tom qab thiab kom nws yog tus neeg uas yuav tsum fwm tus txiv nkaus nkaus xwb mas thiaj li es cia muaj lwm tus los tsim pauj kuv. Chim chim siab ces yeej tau thov ntuj thov teb. Yog li no nws cia li khiav kiag mus yuav nws niag txiv lawm na. Ces kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj nws tus nus thaum no los ces peb yeej sib swm ces nws thiaj qhia kuv tias, Tij laug na, koj niag hluas nkauj ces khiav mus yuav txiv lawm. Tej zaum ntshe nws tus txiv ntawd nws yeej tham ntev los lawm na. Nws yeej tham thaum nws yuav koj tsis ntev ntawd los lawm ces no nws khiav mus yuav txiv lawm os. Es koj txhob los lawm, koj los los tsam ib ntsis ces muaj teeb meem es kav liam. Ua neej nyob nyiaj txiag khwv tau, tab sis yus tus kheej khwv tsis tau, koj cov me nyuam hlub hlub koj ces kav xij. Cov niag hluas nkauj thiab cov niag poj niam uas lim lim hiam siab phem no mas ua neej tsis kav 10 xyoo os. Kuv xav tias ntev kawg nkaus los 10 xyoo ho yog luv kawg nkaus ces peb plaub xyoos xwb ces yeej mag ntaus mag ncaws lawm. Ces chim chim siab tus twg tus hais no rau yus ces yus nyiaj poob tag lawm ntau li ntau rau nws xwb. Ces chim chim ces yeej tsuas yog tias lam hais tias ua li ntawd tab sis yeej quaj li quaj. Cia li tsis tau luag yuav poj niam li lawm thiab lauj. Thaum no ces hluas nkauj teb chaws Nplog tsuas teb chaws Nplog los tsis tham. Kuv cia li lam rov qab los mus hauj lwm ces yus twb laus lawm los tej niag poj nrauj poj ntsuam phim yus yeej muaj kawg tab sis mas xyov thaum ntawd xyov xav lub niag hlwb no xav mus li cas ho yuav khwv mus deb luaj thiaj li los yuav tej niag hluas nkauj poj laib ntawd. Kuv mas tej zoo xav tias tos khuab tuaj nrog yus pw yeej tsis ntshai, yus tias tsam ntshai niam ntshai txiv no los hais tias tsis ntshai, niag poj laib xuv xuv. Luag tuaj ces luag yeej tab meeg qhia rau yus hais tias luag yog poj laib tuaj kaus yus nyiaj tab sis mas luag yuav nrog yus pw tab sis yus yog ib tug niag txiv neej yawg laus los kawg, yus cia li tsis paub xav tias tsam luag dag yus no na. Es yus tseem raug luag dag xwm txwm, luag tseem khoo tau yus yuav luag tib si, ib puas tsav yam yus muab rau luag tag txog thaum kawg luag tseem muab yus tsuj thiab. Tsis ua cas, ua neej nyob kuv tsum tswj siab nrees. Kuv mam li ntsia seb niag tsov tom niag maum laib no nws yuav mus nws lub neej zoo li cas. Kuv thiaj los nyob nyob twb tau peb xyoos tom qab ces thiaj ua ib siab mus yuav tau ib tug niag poj ntsuam thiab. Tus poj ntsuam ntawm no mas nws yuav hluas zog kuv me ntsis, tab sis nws tus txiv kuj tuag lawm. Nws tus txiv tuag ces nkawd kuj muaj tsib tug me nyuam xwb na. Ces cov me nyuam los ob tug yau ces yeej tseem me tab sis cov loj hlob zog ntawd ces yeej loj me ntsis thiab. Ces kuv thiaj li yuav los, kuv kuj hais rau nws tias kuv cov mas yeej loj tag lawm tab sis kom nws nrog hlub kuv cov thiab kuv ho hlub nws li. Ces tus poj ntsuam no kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo lus thiab nws kuj ho siab ntev. Wb yeej sib tham ntshe yuav tau muaj li ib xyoos thiab wb thiaj li sib yuav na. Yog hais txog qhov tias zoo nkauj xwb ces yeej tsis zoo nkauj tab sis nws yog ib tug neeg coj zoo thiab nws hlub hlub kuv cov me nyuam kawg. Ces yog li ntawd kuv thiaj li ua siab yuav tus poj ntsuam ntawm no los nrog kuv nyob, vim rau qhov nws thiab kuv wb ces wb ob tug txiv tug poj niam kuj nruam sim ncaim wb mus lawm xwb. Ces kuv thiaj sau siab zog los hlub tus poj ntsuam no coj los nrog kuv nyob los ua ib tug niam tsev rau kuv. Tab sis kuv chim chim rau kuv niag poj laib ntawm no ces kuv thiaj li tseem soj ntsoov thiab noog raws nws moo, nrhiav cov neeg nyob rau tim Nplog teb uas yog nyob rau ze lawv zos ntawd. Kuv yeej tseem xa nyiaj li ib hlis ob peb hlis tej 100 mus rau lawv kom lawv pab xwb, qhia nws tej qhov mus nws mus ua neej rau kuv. Ces yog li no lawv yeej qhia nws na, thaum xub thawj nkawd nyuam qhuav mus sib yuav ntawd ces tej zaum nws yeej khaws laib kuv li nyiaj ntau ces nkawd yeej muaj nyiaj tas zog ces yog li no nkawd coj mus loo peev ua ub ua no ces tau nyiaj tiag taw ces mus sib yuav kiag xwb ces lub neej cia li pib zoo ces niag txiv mas kuj yeej tsis yog cov txiv muaj muaj nyiaj, yeej yog cov niag txiv txom nyem tsawv xwb tab sis nws nqa kuv cov nyiaj thiab nws ho coj kuv lub tsheb mus yuav nws tus txiv ntawm no ces nkawd mas niam tsav tsheb qaij loo, lawv yeej muab thaij tau tej niag video ntawd rau kuv tib si, ob niam txiv mas niam luag ntxhwb ntxhi. Mus sib yuav kiag tau tsis ntev xya kiag tau plaub niag me nyuam ces nkawd tsis yug lawm na. Ces tus txiv ces pib ua hluas nraug lauj, niag tsov tom niag poj laib no los mus yuav txiv ces niag nqaij tawv yeej tsis tshua zoo, thaum kuv yuav ntawd los yeej yog hom niag nqaij muaj ntses ntxhib ces xyov ua cas zoo nkaus li twb tib tug me rog nphaws thiab sam ua cas yuav niag txiv ntawd tag ces cia li yuag yuag tib tug niag nqaij ntsees ntsees ces niag txiv nkawd tau nyiaj coj mus tiag taw, nkawd muaj muaj nyiaj lawm lauj, twb yuav tau ib lub tsheb rau niag txiv ho yuav tau ib lub tsheb rau niag poj niam thiab. Nkawd twb ho muab lub kuv yuav rau niag poj laib no muag ces twb ho mus yuav dua ib lub tshiab. Ces vaj tsev los kuj zoo tau nyog li luag tej teb chaws kuj siv tau thiab nyiaj los kuj muaj lawm. Ces tus txiv pib ua hluas nraug lauj, tus txiv nws caij nws tsheb mus ub mus no, kuv niag poj laib ntawm no ces txawj khwv nyiaj kawg tab sis thaum no laus lawm ces niag txiv tsis xav hlub ces niag txiv yeej mus tham hluas nkauj rau ub rau no ces cas nyob nyob muaj ib hnub ces lawv txawm cia li hu foos tuaj rau kuv hais tias, tij laug, koj niag poj laib es nim no ntshe pib npam lawm os. Yav tag los thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav li ob peb xyoos ua ntej ntawd zoo li nkawd kuj sib hlub, tej video uas peb thaij tuaj rau neb ntawd mas lawv mas ua neej sib hlub tiag tiag lauj, muaj noj muaj haus mas niam ua loj li loj ho, tej phooj tej ywg mas coob li coob. Os no ua dab tsi los yeej ua lom zem xauv npo xwb tab sis los tau ob xyoos no ces nws niag txiv ua hluas nraug tham hluas nkauj, ob niam txiv niaj hnub sib ntaus, niaj hnub muaj niag niam phob. Es niag txiv ces yeej tab meeg tham hluas nkauj rau niag niam ntsia, tsis ntev no ntshe haj twb yuav coj niam yau los thiab. Yeej lawm tas li ho yeej pom niag txiv ces ua hluas nraug ntxhias, niag niam ces quaj li quaj, niaj hnub quaj rau tej kwv tej tij xwb tiag. Ces lawv tias lawv mam hais no los lawv hais thab tau lawv niag neeg li. Koj niag poj laib ntawd ces ib sij mag ntaus ib lwm xwb os. Es ob hnub niag txiv nyuam qhuav muab ntaus es taub hau ntshav liab vog sab kawg. Ces yog li no thaum sib ntaus ntawd ces niag phooj ywg ntawm no yeej mus thaij tau ib co niag video uas thaum quaj quaj khiav tuaj mus rau tom kwv tij ces lawv mus saib ces nws yeej muab xa tau tuaj rau kuv ces saib ces ua yuav mag tib niag txhib tawg xa ua nws pob kub mas o lub qe qaib ho to kiag ib niag kab ntshav si lawm, muab dua ua nws tsho ntuag tag. Thaum no kuv thiaj xav kiag hauv siab tias txoj me kev siab phem os, siab li li hiam rau kuv thiaj li npam lawm lauj. Kev npam caum taub lawm tiag tiag. Kev npam mas npam sai tiag tiag twb tsis tas tos lwm tiam. Thaum wb sib sib ceg ntawd nws yeej hais rau kuv hais tias kuv txawm foom kuv kaw av kawv foom tuag kiag lawv kiag kuv tus niam loj qab los yeej tsis npam nws. Ces yog li no kuv yeej hais rau nws tias kav tsij cia koj ua neej 10 xyoo tom ntej no yog hais tias tsis npam ces nyaj koj yuav dim. Ces yog li no ntshe muaj li qhov uas kuv foom foom nws lawm tiag na, es niaj hnub nim no thiaj li npam lawm. Es koj txoj kev siab phem ces tej zaum nyaj yeej yuav los xaus rau txoj kev lim hiam uas dag kuv tej nyiaj tej txiaj, dag kuv noj kuv haus, tsis hlub kuv, cem kuv ua niag yawg ntsuag hmoov hlob, yawg ntsuag hmoov phem. Niaj hnub nim no ces koj yog ib tug niag poj niam hmoov phem ntag los mas. Kuv mas tseem yog yawg ntsuag hmoov hlob los tseem yog tuag rau ntawm kuv ob txhais tes. Koj ces xyov suav hnub suav hmo tus tshiab yuav los nyob rau ntawm koj xub ntiag, yuav los nyob rau koj qhov chaw xwb. Xyov koj puas tseem yuav tau koj tus me txiv los nrog koj nyob los ua koj tus txiv, ntshe haj tseem yuav poob mus ua luag tus txiv thiab. Ces ua cas nyuam qhuav tsis ntev kiag tom qab no xwb ces txawm sim hnov kiag tus niag phooj ywg ntawm no hais qhia kuv hais tias nws niag txiv twb yuav tau ib niag niam yau los lawm. Es nws mas niam muab qw caum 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 ntaus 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 niag niam yau no los niag txiv haj tseem thaiv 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 mas niag txiv niam muab nws xyob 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 ho muab nws no thawb lwj thawb liam mas nws ntog, niag txiv tseem muab nws chua dob plaub hau. Mas lawv tseem sib thawb sib rub sib rub es niag txiv thiaj li coj tau niag niam yau ntawd nkag rau hauv tsev. Mas sib ntaus mas tsis paub piav li lauj, zej zog mas tuaj saib coob tas tas li lauj. Es niaj hnub nim no ces kuv niag poj laib ntawm no los ua lub niag neej lwj siab ntsuav, quaj vwm vwm nce toj nqis taug, yuav mus tuag los niam tuag tsis tau, yuav rov qab los los luag tsis hlub luag yuav ib tug los lawm ces luag mus tab laj los luag yeej coj rawv luag tus niam yau xwb, luag yeej tsis coj yus hlo li. Mas mob nws lub siab kawg nkaus. Kuv niag phooj ywg no haj tseem muab cov niag duab thaij tau uas tej thaum nws mus zaum quaj puag tom tej, los yog mus tham qhia rau tej poj niam hais tias lwj siab dhau ntshe yuav tuag thiaj li tag, cas nim yuav khuv xim yus tus me txiv Hmoob Meskas puag thaum ub. Es nim xav tias ntshe yuav tej tug me hluas hluas phim phim yus luag thiaj hlub yus, ua cas yuav khuv xim tus me Hmoob Meskas thaum ub tshav ntuj nrig, yog lam tig tau lub sij hawm rov qab, lam yog li ib ob xyoos xwb no ces ntshe yuav thov rov qab mus thov yuav nws dua. Yeej mus tham tau tej no tib si, lawv yeej muab xa tuaj rau kuv hnov tab sis pab tsis tau. Thaum kuv hlub koj koj twb tsis hlub kuv, es txoj kev npam thiaj caum tau koj xwb ne. Lawv pauj txoj kev phem, txoj kev uas koj tsis hlub kuv ua phem rau kuv. Ntuj nyob saud ntuj yeej pom, txawm kuv foom me xwb los yeej npam koj ntau. Ces niaj hnub nim no yeej yuav npam mus kom txog ntua hnub kawg nkaus, uas tom ntej no koj tus txiv thiab koj tus niam yau nkawd tseem yuav tsim txom koj tshaj qhov no na. Es kuv kuj zoo siab hais tias txawm kuv poob tag ib teg nyiaj rau koj lawm los kuv tsim tsis tau koj los mas muaj lwm tus los tsim pauj. Es koj ces yeej yuav npam npam li no mus kom txog ntua hnub koj laus. Thaum ub koj niam hais rau kuv hais tias txawm kuv foom foom kaw av kawv los yeej tsis npam koj tab sis mas kuj npam sai kawg, twb tsis tau txog 10 xyoo twb npam koj lawm ne. Ces yog li no, qhov no lawm yav tom ntej mas lub neej tseem tshuav ntev heev, xyov koj tseem yuav tau txais txoj kev txom nyem ntawm no npaum li cas ntxiv. Qhov koj ua rau kuv ces twb tsis pes tsawg xyoo, tab sis qhov luag ua rau koj ces tej zaum yuav tshaj 10 xyoo lawm tom ntej thiab. Es txawm li cas los koj twb xaiv koj uas yog txoj kev koj txaus siab mus lawm ces txawm phem txawm zoo txawm fab thiab ntxhov npaum li cas los maj mam ua tiag fawb mus nawb mog. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsis rov qab los ua ib tug poj nrauj nyob rau teb chaws hais, es koj yuav ua li koj txawm yuav ua niam loj rau ntawd luag muaj niam yau, luag hlub luag tus niam yau ntau dua koj los koj mam maj mam ua tiag mob lub siab, es cia koj tus txiv rau luag ho los puag seb mob koj zoo li cas li thaum qhov uas koj ua rau kuv. Kuv tej nyiaj tej txiaj kuv muab rau koj ces koj coj mus rau koj niag txiv siv tag, koj coj mus rau koj niag txiv. Twb tsis yog hais tias nws ntiav koj, koj tseem ntiav nws deev koj xwb. Es niaj hnub nim no tej me nyiaj thiaj li rov qab tig los mus hlab koj los mas niag neeg siab lim hiam, siab phem li koj ces nyuam qhuav phim xwb. Es nyob li ntawm kuv zaj me dab neeg los yog hais tias kuv txoj me kev chim siab ces hnub no kuv paub qhov tseeb hais tias koj npam lawm ces kuv kuj zoo siab, sau siab zog los mus hlub kuv tus me niam tsev. Txawm yuav yog ib tug pog laus tsis zoo nkauj rau kuv los nws muaj lub siab dawb siab zoo hlub kuv, hlub kuv tej me tub me nyuam. Txawm kuv yuav yog ib tug yawg ntsuag xwb los kuv yeej muaj kuv hmoov thiab. Es ua neeg nyob yus tsis hlub luag tiag, txhob dag dag thiaj li tsis npam. Hais tias tsis npam ntau los yeej npam me na mog. Es yog li no, nyob li ntawm kuv txoj me kev chim siab ces muab tham los xaus li no xwb. Es kuv kuj nrog koj zoo siab hais tias koj tau ib tug niam yau lawm es ua siab ntev uv, kom koj tej me tub me nyuam ho muaj niam muaj txiv nrog luag hu nawb. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb los pib kuv lub neej, txawm kuv yuav laus lawm los tej zaum yog muab piv no, kuv lub neej ntshe yuav dhau deb dua koj thiab kuv kaj siab dua koj. Hmoov zoo kawg uas kuv tsis tos tau koj tuaj, yog kuv tos tau koj tuaj, niag siab phem npaum koj ntshe niaj hnub no twb haj muab kuv lom, ntshe kuv twb tuag lawm ntxov lawm thiab. Vim yog lub ntuj kuj pab thiab es kuv thiaj li tsis tos tau koj tuaj nawb mog, niag nkauj Hmoob siab dub. Nyob li ntawm kuv zaj neej neeg muab tham los ntev loo lawm thiab ces muab tham los tso tseg li no xwb. Es qhia rau peb ib tsoom txiv tsev los yog tias ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov uas ua yawg nrauj los yog tias yawg ntsuag, los yog cov muaj poj niam nyob rau teb chaws Amelikas no, ua ntej peb yuav mus tham, yuav mus yuav ib tug poj niam niam nkauj mos ab nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, yuav tsum mus tsom iav saib peb tus kheej tso, seb peb puas yuav phim lawv. Nej yeej paub ntsoov hais tias cov nkauj Hmoob teb chaws Los Tsuas los yog cov niam nkauj mos ab yeej muaj tus zoo, tus xav tuaj ua niam tsev, tus hlub yus tiag tiag. Tab sis cov ntshaw yus nyiaj es kaus yus dag yus, nws yeej yog cov coob xwb na. Yeej muaj cov uas tuaj niam tsev khov kho los yog hais tias xav tuaj ua lub neej tiag tiag thiab. Nws kuj yeej tsis yog hais tias yuav muaj cov phem tag tag thiab, tiam sis feem ntau feem coob cov uas dag ntshaw peb cov laus li nyiaj ces yeej yog cov coob xwb. Luag yeej tsis hlub yus, luag lam nrog yus pw qhau lub cev los luag lub siab yeej mus nrog lwm tus lawm. Es nco ntsoov hais tias peb laus lawm, tsis txhob mus yuav tej me nkauj mos ab ntawd tuaj nrog yus nyob. Thaum yus mus txog rau tid mas yus muaj nqis npaum nkaus li yus yog ib tug ntsuag nyiaj ntsuag kub. Tab sis thaum yus tos tau lawv tuaj txog, ua choj, lawv hla dhau dej, thaum no lawv yuav muab yus pov tseg. Thaum lawv txawj ntse zoo li tus noog los yog tus me tsiaj uas yus muab nws txuas tuaj tim tuaj tw, thaum nws loj puv muaj zog lawm nws yuav ya khiav mus kom deb tshaj plaws. Thaum no yuav mob yus heev. Es nco ntsoov os peb ib tsoom me txiv tsev los yog ib tsoom me phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas. Zoo tshaj ces yog peb tus niam nkauj txhav qaib, yog thaum peb tus poj niam nws tau nruam sim ncaim lub ntiaj teb li kuv lawm ces kav tsij mus yuav tej poj nrauj poj ntsuam, txawm yuav muaj 10 tus phem los yeej muaj ib tug zoo, mam xaiv mam yuav. Es nrog yus nyob nyiaj txiag los yus twb tsis poob, tsis tag li ntawd los laus phim yus es luag thiaj li hlub yus, luag thiaj li hnia tau yus tus ntxhiab tus pa nawb mog. Es yog li no, nyob li ntawm kuv lub neej ces tu tu siab kawg, tab sis kuj zoo hmoov tias kuj ho los yuav tau ib tug poj niam uas hlub hlub kuv lawm thiab. Es kuv lub neej ces muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Thaum kawg no Hnub Ci ua tsaug tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv nrog rau tus txiv tsev ntawm no thaum pib los txog ntua rau thaum xaus thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb mam rov qab los sib ntsib dua, nyob zoo rau nej sawv daws.